Suliniut inuuneruna iggoqarsuk oqaatsituluttut atorlugit avammut saqqummiutissalllugu piarersaleruttorpoq nunanit allaneersorpassuarnit peqataaffiineqartumi uani ineeringuami suliniut inuuneruna iggoqarsuk saqqummiuttussanngorpaa апериneqarnikuunga oqaluttuararusunnerlugu inuuneruna iggoqarsuk oqaqaartuutaalu nunannu allanuingarlateqqikkusullunikкит RSA tassa Royal Society of Arts nunarsuaq tamakkerlugu allanguinissaq anguniarlugu mislittakkanik isumassarsianillu avitseqatiginnissamut isumasiоqatigiiffik tassani nittartagaq aqqutigalugu toqqaannartumik isumasioqatigipput oqaqaartuutisiammartinnissaa nunarsuarmut taavalu ua una projektimut sakkussana aallequsuppunga uku алласаққуммиисуссанингаани арлаатигут маасиннаа исумассарсиами тунигаанга таамаасиллунимаани ингерлатеққиссиннааллугу писсангагисаалу наллиуппоқ What? Yes. Hello. My name is Beningwap and I'm 24 years old. I'm from Greenland and I want to talk about my project which is called Project Inuuneruna Iggoqarsuk in Greenlandic, and I have called it the Love for Life Project in English. Naamassigammilu saqqummiussani iluarisamarpaa. Nuanneqaaq neriupo oqaqaartuutigisakka tigulluassagaat taavalu arlaatigut iluaqutigisinnaagaat uanga oqaaserineqartuugu atorluarsinnaavakka. Taamaalilluni imminu toquttarneq akiorniarlugu nutaanik sakkussani pissarsivoq oqiliallapporlu Имааллаами мисилиппара